Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Muslim of Arakan group lombor 1 ot mazé añí yián voice lamaidde, hás goríyore Bangladecor Kutufalong kemp 10 olla buli lamaidde murubbi hozorot ól. Onorá beggúne zano, beggúne hoiyó faro. Hás goríyore yiánolla bóliyore añáttun abas lama foré. Añáttun yiánolla bóliyore abas lama foré de kiyólla? Zibá néki Busidongor, Sabbidongor, Hárangálir, Azoli farar Guang, Wadullar fua Nozir Ahámmod, Wadullar fua Nozir Ahámmod, Kutufalongor kemp 10 ot mazé mazí. Nozir Ahámmod, tui age mati no zanti de uggúa manúic, ara zibon giyói de dargúa háçi háçi bát hái edde manúic. Hárangálir Wadullar fua Nozir Ahámmodore hoóidde añí, voice yián añí lamaidde. Cúndor goríyore tor maáye mori giyói, tor bappáye mori giyói. Tor bái uggúa asé de leng. Buzí faijjón né? Mazór thalot mazé hoborostánor fosín dhákattún gór. Añí Nozir Ahámmodolla lamaidde voice yián, Busidongor, Sabbidongor, Hárangálir manúic. Onorá beggúne zano, Wadullar fua Nozir Ahámmod hoó de íba mazígiri goríyore, mazígiri faiyóre, Sabbidongor Hárangálir mazé dargúa háitte háitte tor kualot sam giyói, hañdót sam giyíl goi. Aziya Hárangálir maincóre kemp 10 ot mazé ekzonottú 10,000 thiañ, 20,000 thiañ, 10,000 thiañ, 20,000 thiañ tui loi loiyóre fulícore doódde. Fulícor átor mazé doódde thiañ. Fulíce tuáñráre reis goittó hoiyé. Fulíce tuáñráre reis gorí fulícore habos yián gosá dito hoiyé. ARSA re bát hozone der, ARSA re hozone sáat der, ARSA re hozone sopót gorér. Eén hoóiyoré tui kemp 10 ot mazé, hagosot mazé, cáda habosot mazé holom loiyóre lekór, tui Nozir Ahámmode. Tóile ekzonottú 50,000 thiañ loiyós né tui Nozir Ahámmode? Yar 2 mac age kemp 10 ot mazé tui Nozir Ahámmode thiañ 50,000 thiañ loiyós né? ARSA re bát der buli hoói, ARSA re net der buli hoóiyoré, ítare dhaki loi zaiyóre, hodún am pablíkore, am pablíkore tui Nozir Ahámmode fulícore loi zaiyóre thiañ 50,000 thiañ diyós, tui 30,000 thiañ háiyos, fulícore 20,000 thiañ diyós né Nozir Ahámmod? Hárangálir Wadullar fua Nozir Ahámmodolla lamaidde abas yián añí. Irilo bazi firilo mackari nogoris. Tor bóin ainó lari. Tor bóin uggúa sóñço zibá accíl, íbayó kempót mazé uggúa fuimailla burá manúic biyá goijjíl. Tóile fuainde sáinde burá manúic íbare Bormár mazé gólai félaiyé. Tor bóin ehón lari. Tor bóine kemp 20r mazé market kúille, magi hána kúille. Nozir Ahámmodore hoóidde añí, kemp 20r mazé tor bóine magi hána market kúille né? Tui Nozir Ahámmode kemp 10 ot mazé ekzonottú 10,000, 20,000, 10,000, 20,000 thiañ loi loiyóre APBn fulícore hábo onné, ARSA re bát dor, ARSA re faní dor, eén hoóiyoré tui Nozir Ahámmode mozulum maa bóinaindóre hóirani gorónne kemp 10 ot? Kemp 10 or mazé tui Nozir Ahámmode hóirani gorónne maincóre? Aññí yó Sabbidongor Hárangálir. Aññí Cúnar Boró nati. Cúnar Boró zíyor nati aññí. Sóita Ahámmodor fuar nam Ali Húson. Tui añár góror tinnán gór far. Tui añár góror tinnán gór far. Tui Wadullar fua Nozir Ahámmod. Aziya kempót mazé mazígiri gorór bóliyoré, kempor maa bóinaindóre, kemp 10or maa bóinaindóre hóirani goródde, ARSAre faní diyé, ARSAre bát diyé hoói hoói. Maincóttu thiañ loi loiyóre maincóre hóirani goródde, yar 2 mac age ekzonottú 50,000 thiañ loiyónne. Aijjó rong deikkódde. Ói Nozir Ahmod, aijjó rong deikkódde, rongor dhibba no dehós. Tor fuzzí ain baf dhaibálla baf nofaibó. Córbot háibálla faní nofaibí. Tui Wadular fua Nozir Ahmodolla lamaidde abas yián. Tui Wadular fua Nozir Ahmodolla lamaidde abas yián. Aññí Hárang Hálir báiyaindóre onuród gorír. Hárang Hálir báiyaindóre onuród gorír. Hárang Hálir gurúfor mazé abas yián loi zaibá. Wadular fua Nozir Ahmodoré tuáñra dobon gorí faille goró, noóile tar foran, tar foran sitafálat mazé faiba. Hon sitafálat yián aññí onoráre húciyar gorí dir. Kutúfalongottún Ukíya zaite uçónir fosín dhákottú ziyán néki sitafála asé, Indu sita. Kutúfalongottún Ukíya zaite ziyán néki botgal loiyóre uçóni asé, seikor fosín dhákottú ziyán sitafála asé, sitar mazé Bocir Ahámmoddar, Nozir Ahámmoddar holla faiba. Nozir Ahámmoddar holla faiba tuáñra yián mazé. ARSAre bát der, ARSAre net der, ARSAre faní der, ARSAre kemp 10or mazé zaga der. Eén hoói hoiyóre tui kemp 10ot mazé mozulum Ruáingaré hóirani gorí felódde. E Nozir Ahmod, kempót bóli noó, kempót bóli noó. Añár maaré duk dibálla añár maa nái, añár baforé duk dibálla añár baf nái. Aññí siríf Allaré dóri táki de. Tui eccót óileó tui Hárang Hálir ó, añár faijjó óileó añár baforé dua sári nodi. Añár bafe koumoré luksán gorér, añár bafe koumoré hóirani gorér, añár bafor ekcén eén aññí loiyóre fura koumoré dahái. Wadullar fua Nozir Ahmodoré lamaidde yián abas ain. Kemp 10ot mazé maincóre hóirani gorí felódde. Kemp 10ot mazé maincóre hóirani gorí felódde. Kemp 10ot mazé hon morotfuain nái. Eén kiyólla goródde? Bangladecór mazé tabbí gorí gorí hodin tái faribí Nozir Ahmod? Óra arazi bangí, óra dargúa háçaiyar fua, dargúa háitte háitte óra. Wadullar fua. Wadulla ek karansi besi besi hánta samgi óra bar gorí gorí. Añár górot tin nang gór fadde tui. Añár gór doin dhákottí, tor gór uttor dhákottí. Tor bafe Wadulla ek karansi besite besite handó loiyóre kuala samgi ói. Dargúa háçaiyar fua, dargúa háçaiya. Aziya dinor mazé kempót mazé maizali gorí, maizali gorí faiyós bóliyoré, kemp 10or maincóre hóirani gorí felódde, ARSAre bát de, ARSAre faní de, ARSAre net de, ARSAre zaga de bóli hoiyóre, kemp 10ot mazé maincóre kiyólla hóirani goródde? Maincóttu 50,000 thiañ dóri kiyólla loódde, 20,000 thiañ dóri kiyólla loódde? Ei Nozir Ahmod, hati maicca hormúa háidde nudé nelalibó. Yián báfis. Ekkale boóil, ekkale óriyo. Baf dhaibálla, bái dhaibálla cúzuk nofaibí. Mootor córbot bóli hoiyóre Indu sitar faní háibi. Hábai maái toré. Keén ARSAre bát diyé, ARSAre net diyé, ARSAre zaga diyé, keén 10or mazé ARSAre están der bóli hoiyóre, kemp thíyare res kiyólla goijjós dé? Kemp thíyare res kiyólla goijjós dé tui? Mat ek górottu 20,000 thiañ, 30,000 thiañ kiyólla thiañ loódde? Ei, Nozir Ahmod, Wadullar fualla lamaidde abas yián. Irilo bazi, firilo mockari. ARSAr nam besiyóre, ARSAr nam besi, ARSA bóli hoi maincóre dóra kiyólla doódde? Eé? Nam kiyólla besódde tui? Am pablik ókkolóre ARSAre net de bóli hoi kiyólla duk doódde? Kintu Hárang Hálir báiyain, aññí Hárang Hálir báiyaindóre hoóidde, Hárang Hálir báiyaindóre hoóidde, Wadullar fuaré, Nozir Ahmoddaré, abar fisé eén no hoiyó de ki, tui Ali Husén Hárang Hálir, Wadullar fuaye Hárang Hálir. Itar uore kén ettór luksán aiccé, e hotá yián Hárang Háille báiyainde hoói no faribá. Aññí onoráre lastottu fas warning di dir. Nozir Ahmoddaré tuáñra dobon goillé goró. Nozir Ahmodde maincór bicí hóirani gorér kemp 10or mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mozulum Ruáingga maa bóinain, bois yián aññí. Ze honó kiyó Hárañhálir báiyaindóre foóñso, bafor nam Uadullah, fuar nam óilde Nozir Ahmod. Kemp 10ot mazé ARSAre net der, ARSA buli hoói, ARSAre zaga der buli hoói, ARSAre faní der buli hoói, fottí gór gór reis gorí gorí 10,000 tiañ der, 20,000 tiañ der, kiyólla tiañ lodde? Assalamu alaikum.